Después convini el gobierno local, Zamboanga City Police Office y Departamento de Salud, uno na mga concern ta dale prioridad el Rehabilitation Center, donde puede poner con miles de mga drug users y rindi na autoridad de más reciente. Tiene man según rehab center na región, pero privado según este y hindi de público. A según con el Senior Health Program Officer del Departamento de Salud, Ken Lau, actualmente ya puede ya identificar el gobierno na región donde puede construir con el Treatment and Rehabilitation Center o RTC. Este el pone al na Mindanao Central Sanitarium. Además, tiene también según budget para la construcción del facilidad. Chene kita plano ase aki na Region 9, talya sa kita Treatment and Rehabilitation Center or TRC. So chene kita yan identify location na Mindanao Central Sanitarium. So 23 hectares ese. So ali kita man put up chene ya budget and we're just waiting for the central office to come and do the site inspection. Kay man make sure kita na buenamente tama gat el asida del de aton TRC. So once we have our TRC, ali kita man accommodate akal mga drug dependents na kere man volunteer to be rehab. Según con Lau, el Rehabilitation Centers importante na periodo onde ta precura olvida maga users el uso de droga prohibido. Tali na 6 meses para un año debe esta maga paciente na rehab, quien voluntariamente tiene el deseo para man nuevo vida. Después, según esta na rehab, esperanza también dale el aftercare y monitoring con maga paciente ya pone bajo na rehabilitation. We will also be having aftercare. Kaya after sa kanila man discharge na rehab center, nisisita pa kita another 18 months na aftercare. So that will be our plans for in the coming years. Fuera con este, el DOH también según amo el dona maga test kits para con aquellos maga surrenderis quien esperanza man drug test. Tali na más de 200 users el esperanza man drug test na otra semana al na Zamboanga City Medical Center. Además, el continúa también según intensifica el DOH con di la campaña contra uso de droga prohibido. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.